bana na familia mosi. Kansi nkabiza ke bebiza beto. E Mfumu, nge lolula. Diocèse na beto ya kenge, sambula yo e kaninga, beto kuvukana, beto tunga bwala ya ngemba, beto kuvukana, beto tunga bwala ya ngemba. Nge siamisa ye tanina bisekopo ya nge pesaka beto. Pesa yandi malungalala ti mayele ya Salomo. Diocèse na beto ya kenge. Mbote diaka. Bubu yayi, dibundu mama na beto ke sungimina lumingu ya 14 ya mvu A. Kaka na lumingu yayi, beto kele na kiese ya ngolo kibeni, samu na bamvula 50 ya jubilé ya paroisse na beto Yesu Kristu Ntu a Luzingu. Kaka na kilumbu yayi, beto ke yangalala mpi kumosi diocèse na beto ya Kenge, ya me lungisa bamvula 60. Kiese na beto ikele diaka ya ngolo, samu kilumbu ya bubu, tata pisekopo tatumbika badiakono nsambwadi, ti banganga-Nzambi zole. Na kiese yonso, beto yonso kutelama. Mais il y a des limites, non ? Il y a des limites. Vous allez où ? Kulanga, kende pembeni évêque, era wasala mu kangi efumu. Elongi na ye monani te, faut elongi na ye. Zala na koto oyo. Saint-Père, eti nsekula sekulu mama. Na ti ya Mwana, ti ya Mpeve Santu. Ngemba kuvanda na beno. Bampangi, kiese yonso beto me kuvukana na lumingu yayi ya 14 ya mvula A, sambu na kumwesa Nzambi ntonda kumosi ti dibundu ya mvimba. Awa na kati ya diocèse na beto, na lumingu yayi, beto zola sungimina mvula 60 ya diocèse na beto, mvula 50 ya paroisse na beto ya Yezu Kristu. Ye kaka na lumingu yayi, mona tatumbika badiakono ye banganga-Nzambi sambu na diocèse na beto. Yayi mambu ya nene, kabu ya nene ya Tata Nzambi ya kulunga nde beto kumwesa yandi ntonda, ye beto kulomba diaka badienga na yandi ya kuluta na mpila nde makabu yayi ya yandi ke kupesa beto yo kukwenda mpamba ve. Kiese! Na kiese yonso, beto yonso kutelama, beto yimba, beto boka, beto tula bilolo ya ngolo sambu na kukumisa Mfumu Nzambi, Tata, Mwana ye Mpeve Santu na nkunga ya nkembo. Batata, bamama, bambuta, baleke, keti beno kuzola mono tangila beno nsangu ya mbote. Nsangu mosi ya mbote. Kuvanda na beno. Nsangu ya mbote ya Mfumu na beto Yesu Kristu na Santu Mateo. Séminariste Daniel. Séminariste Hervé. Mama na beto ke pesa nge bana na yandi yayi. Yandi ke lomba na nge na kupesa bampangi na beto yayi kiyeka ya diakono. Keti Bo me lunga na kubaka kiyeka ya diakono. Na mvutu ya kikanda ya bakristu, kina yina yonso ya beto me wa na bantu ya me kuzaba bo, mono ke tuba nde bo me fwana na kubaka kiyeka ya diakono. Na nsadisa ya Mfumu Yezu Kristu, Nzambi na beto ti Ngulusi na beto, mono me ndima bampangi na beto yayi na kukituka badiakono na dibundu ya Nzambi. Bayina ke zola kutumbama banganga-Nzambi, bo kwisa kufinama awa. Raphaël Mayifwila. Mama na beto ke pesa nge bana na yandi yayi. Yandi ke lomba na nge na kukitula bampangi na beto yayi banganga-Nzambi. Beno bibuti, keti beno ke ndima nde beto kitula bana na beno yayi banganga-Nzambi? Bo me lunga na kubaka kinganga-Nzambi. Tata kuzitisu, na mvutu ya kikanda ya bakristu, kina yina yonso ya beto me kuwa na bantu ya kuzaba bo, mono ke yindula nde bo me fwana na kubaka kinganga-Nzambi. Na nsadisa ya Mfumu Yezu Kristu, Nzambi ti Ngulusi na beto, mono me ndima bampangi yayi na kukituka banganga-Nzambi. Sacerdoce, révérends frères, révérendes sœurs, chers parents, frères et sœurs, en ce 14e dimanche du temps ordinaire, notre diocèse veut rendre grâce au Seigneur de nous rendre toujours plus dignes de ses merveilles, les merveilles qu'il accomplit dans l'histoire de notre diocèse, mais également dans la vie de nos communautés, de nos familles et dans la vie de chacun d'entre nous. Que ces événements soient pour nous l'occasion d'une prise de conscience toujours plus accrue en vue de notre engagement dans l'Église et dans la société comme disciples du Christ, témoins de son amour, témoins de la joie et de la vérité de l'Évangile. Que le Seigneur fasse de ceux qu'il appelle à son service des serviteurs dévoués et généreux de sa bonne nouvelle. Frères et sœurs, je vous salue tous affectueusement, sans oublier nos auditeurs et nos auditrices de Radio Ntinu Ngemba et de Radio Maria, ainsi que ceux qui nous suivent en direct à la télévision. Je vous remercie tous de votre présence si nombreuse à cette célébration eucharistique. Je salue respectueusement Son Excellence, Monsieur le Gouverneur, ici représenté, ainsi que toutes les autorités politico-administratives ici présentes. Je suis particulièrement heureux de la présence parmi nous de Son Excellence Monseigneur Ephrem Ndjoli, évêque de Franceville au Gabon, accompagné d'un de ses prêtres. Je voudrais que nous le saluions en l'applaudissant. Monseigneur, levez-vous, on va vous accueillir. C'est une visite historique qui marque certainement le début d'un partenariat entre le diocèse de Kenge et le diocèse de Franceville au Gabon. Et j'ose espérer que cette visite ne sera pas la dernière et que dans l'avenir, on pourra accueillir Monseigneur et une délégation plus importante des fidèles du diocèse de Franceville. Je salue tous nos prêtres, les consacrés, nos agents pastoraux, les parents qui aujourd'hui offrent au Seigneur leurs enfants afin qu'ils le servent toute leur vie. Que le Seigneur puisse récompenser au centuple la générosité de ces parents. Aux amis et connaissances venus de tous bords, je dis merci de tout cœur. Notre profonde gratitude aux prêtres, aux fidèles du doyenné de Bandundu et spécialement au curé de la paroisse Jésus-Christ Ntoluzingu, à son vicaire, à leurs collaborateurs et à tous les paroissiens de Ntoluzingu pour tous les efforts consentis afin de préparer cette fête et de nous offrir ce bon cadre. Merci et félicitations à vous, chers candidats, cher fils, qui êtes aussi le motif de notre rassemblement en ce jour de fête et de joie. Je voudrais également exprimer ma reconnaissance au révérend Père Simon-Pierre SMA, qui, en dépit de ses multiples engagements, avait accepté de prêcher la retraite à nos futurs diacres et prêtres. Que le Seigneur le bénisse abondamment. Yezu Kristu Ntotila. Bampangi bakristu, beto kele kuta bubu yayi mpi mvula 60 tuka luyantiku ya diocèse na beto ya Kenge. Ye beto me kuzaba yo, mbote mpi mvula 50, jubilé d'or ya paroisse yayi Yezu Kristu Nto Luzingu. Yo kele sambu na beto ntangu ya kuvutula matondo na Tata Nzambi. Ntangu ya kupesa Nzambi merci sambu na bayina yonso kukipesaka na mpila nde dibundu ya Nzambi kutungama na kati ya diocèse na beto. Ya kieleka, beto ke sungimina mvula 60, kansi na kutala mbote, beto fwete pesa mpi merci, matondo mingi na bayina kwisaka kunatila beto nsangu ya mbote, kuyantika na ba pères jésuites ya kwisaka na 1901 na Wombali. Kumosi ti bo vwandaka mpi ti bimvuka, ba congrégation ya ba sœurs. Beto ke mwesa Tata Nzambi matondo sambu na bayina yonso. Ye bayina me kuyitaka beto na bwala na yandi, Tata Nzambi kukabila bo ngemba ya kieleka, yandi kupesa bo mafwana ya kieleka sambu na mambote yonso ya bo kusalaka. Ye beto zaba bampangi yina, banganga-Nzambi yina, ba missionnaires yina ya katukaka na Mputu, ya vwandaka kuzaba bandinga na beto ve, ya vwandaka kuyikama ve ti bikalulu na beto, bo kusalaka ngolo ya nene sambu na kuyikama ti bikalulu na beto. Bo kusalaka bibanza ya nene mutindu na mutindu. Ye bubu yayi beto fwete mwesa ntonda na Tata Nzambi sambu na kisalu ya mbote ya bo kusalaka. Ya bo me kulonga beto kaka ve nsangu ya mbote, kansi kumosi ti nsangu ya mbote yina, bo me kusosa na kutomisa mpi luzingu na beto ya nitu. Ya bo me kutunga ba hôpitaux, bifulu sambu nde bantu kusansa nitu. Ya bo me kutunga banzo nkanda na mpila nde beto kuyela mpi na mayele ya kimuntu. Yina yonso beto ke mwesa ntonda na Tata Nzambi. Sambu na yina ke tadila jubilé ya paroisse na beto. Bampangi, na kati na beto awa, ba témoins mosi mosi ikele ya kuzaba histoire ya paroisse yayi. Kele histoire mosi ya kitoko kibeni. Histoire ya ke pesa beto malongi ya mutindu na mutindu. Zina ya paroisse yo ke monika bonso programme kibeni sambu na beto yonso. Ya kieleka bampangi, kana beto tala na diocèse na beto, zina ya paroisse yayi kele bonso yo mosi: Yezu Kristu Nto Luzingu. Ba paroisse yina nkaka mingi kele bazina ya basantu to bikalulu ya Mfumu Yezu Kristu ya beto zaba déjà, ya bo ke tangilaka beto mbala mingi. Kansi ya paroisse Nto Luzingu yo kele mutindu ya nkaka. Mono zola kutendula beno fioti histoire. Mosi mosi na kati na beno kuzaba yo, kansi mingi mono kubanza kuzaba yo ve. Ntangu paroisse me yantika, yo vandaka ntangu mosi ya mpasi na yina ke tadila ngwakana na kati ya nsi Kongo, bantwadisi ya nsi na beto Kongo, ye dibundu ya Katolika na nsi Kongo. Na bamvula 1970, ya bambuta ke zaba, ya Président Mobutu kukatulaka bazina ya basantu, bazina ya bakristu. Yandi kuzolaka nde beto kuvutuka na authenticité, kubaka bazina na beto mosi ya nsi na beto. Ye beto kuzaba mpi nde yo kuvandaka ntangu mosi ya mpasi kibeni, mazina ya banzo-nkanda bonso Saint Mukasa ya kuvandaka Saint Joseph Mukasa, zina ya basantu, mbangi ya Uganda, yo yina me kukumaka école primaire Mambote. Banzo yonso, bonso ba hôpitaux, bifulu yonso ya vandaka ti bazina ya basantu, bo me kukatula yo. E beto zaba, bo vandaka kufwa ntangu ya nkaka bifanisu ya basantu, ya Mama Santa Maria, bakulunsi, bo ke katula yo. Mono ke kutuba vandaka ntangu ya mpasi. Yo yina paroisse vandaka na kubutuka. Bo ke kusosa inki zina bo fwana kupesa na paroisse. Mfunu ve na kusosa zina ya basantu ya ke kumonika nde beto ke sosa na kuyika diaka kimbeni yina ya kele na kati ya nsi na beto ti dibundu. Ngwakana kuvandaka kitoko na kati ya nganga-Nzambi ye bambuta bakristu. Père imene kuvukisa bakristu. Yandi kuyula bo, na kati ya bakristu, bambuta bakristu vandaka batata ti bamama. Yandi ke kuyula bo, inki zina beto ta fwana kupesa na paroisse na beto, na kati ya mambu yayi ya beto kele na yo na nsi na beto. Inki zina ya beto ta fwana kuzwa, ya ke kusonga kimukristu na beto, kansi ya ke kusonga mpi kukangama na beto na nsi na beto, na mabanza ti na bikalulu ya nsi na beto. Bo yantikaka na kuyindula. Ye beto zaba awa bamasa kele, bantu ya masa kele. E ntangu yina masa vandaka mingi, kifulu bo me kutunga nzo Nzambi vandaka bonso ti nto ya masa ya ke kuyuma ve. Bampangi me kuyindula, bo me kutuba: Père, beto fwana kupesa na paroisse na beto zina Nto Luzingu, sambu awa kele nto ya masa, ye masa kele nto ya luzingu, mutindu yina beto pesa na paroisse na beto zina Nto Luzingu. Yezu Kristu Ntotila. Zina yina bo me kusonga yo na tata pisekopo Dieudonné Msanda. Na luyantiku yandi kumonaka kiese mingi ve, kansi na nima ya bo me kupesa yandi bantendula yayi yonso, inki mutindu bo me kuma na zina yina, yandi me kundima yo, kansi yandi me kutuba: Kaka Nto Luzingu mpamba ve, kansi Yezu Kristu Nto Luzingu. Sambu kele Yezu Kristu ya kele nto ya luzingu. Tala bampangi, ya mono ke kutuba nde zina yayi kele ti histoire mosi ya kitoko. Zina yayi kele ti histoire ya nene, zina yayi kele bonso programme. Ntete, paroisse me kutungama na ntangu vwandaka mpasi. Dibundu ke kunyokwama. Ye vandaka beto ke zaba ve kimbeni yayi ya kele na kati ya dibundu ti leta, yo ata kusuka wapi. Kansi bubu yayi, mvula 50 na nima, paroisse na beto ke kuzinga. Kansi bayina ya kuyunsaka na kubangika dibundu bo me kulutaka. Sambu na kutuba nde bimfumu yonso ya ntoto yayi kele kuluta, kansi yina ya Yezu Kristu ata bikala bamvula yonso. Beto zaba mbote mbote lukumu, ntonda ya Mfumu Yezu Kristu ke mwesa na Tata na yandi, yo me basikila yandi na mambu ya mpasi. Yandi kele na kulonga malongi. E yandi ke kumona nde yandi me kusala ngolo, yandi me kukipesa, kansi bifulu yo yina ya yandi me kusala bidimbu ya nkumbwa mingi kibeni, yandi me kubelula bantu, yandi me kusonga bantu lutondo ya Nzambi, bifulu kaka yo yina bo ke ndima yandi ve. Yo yina yandi me yantika mpi kubokuta. Yoani Mbotiki kwisaka, yandi ke sala kibanza ya kudia ve, ya kunwa malafu ve, bantu ke tuba yayi ke ti badiabulu. Mono me kwisa, mono ke dia, mono ke nwa kumosi ti bansumuki, bo ke tuba yayi me zolaka malafu, yayi ke dia mingi, yayi nduku ya bansumuki. Na kimuntu, yo ke monika bonso nde kisalu ya yandi kwisilaka, yo me nunga ve. Yina yandi vandaka kusosa, yandi me kuzwa yo ve sambu bayina kibeni yandi tondaka, yandi salaka bidimbu ya nkumbwa mingi, nde bo kubalula ntima, bo me kubalula ntima ve. Tala bampangi, na kati ya mpasi yayi, e yo ke kumonika, mutindu mono ke kutuba, bonso yandi me kununga ve, inki mutindu Mfumu Yezu Kristu ke kukitala na meso ya Tata na yandi? Yandi ke kubokuta ve. Ata bantu mingi me kubalula ntima ve, sambu na kuwa ndinga na yandi, yandi zaba nde kele ti mambu ya nkaka diaka mingi, sambu na yo yandi fwete pesa Nzambi matondo. Yezu Kristu Ntotila. Bampangi, yo vwandila beto leçon ya nene. Yo vwanda sambu na beto ya me kuvukana awa. Yo vwanda sambu na bana na beto ya ta kuma bubu yayi badiakono, ya ta kuma banganga-Nzambi. Mpasi fwana vwanda ya mutindu na mutindu. Kansi Santu Polo ke songa beto yo mpi, na kati ya mambu yonso ya ke kubwila beto, beto sosa na kuvutula Nzambi ntonda. Beto sosa na kupesa Nzambi lukumu. Yo yina ya Mfumu Yezu Kristu kusalaka, ye mbandu na yandi fwete vwanda mbandu na beto. Yandi ke songa beto: Tata na mono me pesa mono kimfumu yonso ya zulu ti ya ntoto. Yonso kele na maboko na mono. Kansi bampangi, kimfumu yina ya yandi me kubaka, inki yandi ta sadila ti yo? Yandi ata sosa ve na kunyata bantu ya nkaka. Yandi ata sosa ve na kuyala bantu na kingolo-ngolo. Kansi beto me kuwa na mukanda ya profeta Zakaria, inki mutindu Ntotila ya ke kwisa ata yala. Yandi ata yala na masonga, yandi ata yala na mawete, yandi ata sosa na kukatula yina yonso ke kotisa bitumba na bifulu beto ke kuzinga. Tala kimfumu ya Yezu Kristu, tala kimfumu yo ya beno ke sosa kuvukana na yo, beno bana na mono ya ta kuma bubu yayi badiakono ti banganga-Nzambi. Kansi bampangi, bangogo ya luzingu, ngogo ya luzingu ya Mfumu Yezu Kristu ke tubila beto mpi bubu yayi kele invitation yayi. Mutindu yandi ke binga beto: Beno kwisa na mono, beno yonso ya me kulemba, beno yonso ya ke kumona mpasi. Ye mono, mono ata lembika mpasi na beno. Bampangi, na kati na beto awa, nani ata fwana tuba nde invitation yayi ke tadila yandi ve? Yo ke tadila beto awa na paroisse na beto, na kati ya diocèse na beto, na province na beto, yo ke tadila beto na nsi na beto Congo. Na kutala mpasi ya beto kele na yo, mpasi ya mutindu na mutindu. Ye Mfumu Yezu Kristu ke lomba na beto nde beto kwenda na yandi. Yandi ata lembika mpasi na beto, yandi ke kusonga beto ntete luse ya Tata na yandi. Samu na kusonga beto nde kumosi ti yandi, beto kele bana. Nzambi ya kieleka ke kutala beto bonso bana na yandi, ye na ntwala ya Tata, bana fwete vwanda ti kivuvu. Na ntwala ya Tata, bana fwana zaba nde yina ya bo kele na yo mfunu, yandi ata kabila bo ntangu yonso. ya kieleka, yandi Tata ke kabila beto ntangu yonso, yina beto kele na mfunu na yo. Ata yandi ke kabila yo ntangu ya yandi kuzola, ye mpi na mutindu ya yandi kuzola. Kansi beto fwete vwanda ti ntima ya kukanguka, ti meso ya kukanguka, ti ntima ya kulukwikilu, sambu na kuzaba kusengumuna yina yonso ya mbote ya yandi kele kusala na kati ya luzingu na beto. Yezu Kristu Ntotila. Ya kieleka bampangi, mono kuzola kuvutukila na yina ke tadila mvula 60 ya diocèse na beto, sambu na kumwesa ntonda na batata pisekopo ya kuyitaka mono. Ye na ntwala na bo, beto fwana kupesa mpi matondo na ntwala diocèse kugangama, yo kuvandaka préfecture apostolique, vandaka Monseigneur Jean van der Heyden, ye pisekopo ya ntete vandaka Monseigneur François Heunen ya diocèse me kugangama, na nima tata pisekopo Dieudonné Musanda, na nima tata pisekopo Jean Gaspard Mudiso. Bo yonso mene kusala konso muntu na dienga ya Nzambi kupesaka yandi na mpila mosi ya mbote, nde dibundu kutungama na kati ya diocèse na beto. Mono ke pesa bo merci mingi, Nzambi kuyamba bo, Nzambi kupesa bo makabu na bo, samu na yina yonso ya mbote ya bo kusalaka. Ye tata Jean Gaspard ya kele diaka ti beto, Tata Nzambi kupesa yandi ngolo na kuvwanda kaka ntumwa ya kieleka ya mambote na yandi. Ye mutindu mono tubaka kumosi ti bo, matondo na ba missionnaire na beto, ba père, ba frère, ba sœur. E beto zaba nde bo kumonaka mpasi ya mutindu na mutindu. Bayina kuvwandaka na kati na beto na ntangu ya indépendance, bo kubangikaka bo mpila ya mutindu na mutindu. Ye na nima ya indépendance, beto kuzaba, mono me kutanga yina kuvwandaka, mavwanga ya kuvwandaka na kati ya dibundu ti l'État congolais. Ye mavwanga ya mutindu na mutindu me kuvwanda, kansi mbala mingi ba missionnaire yina kutubaka, ata mavwanga kele na nsi yayi, beto ke bikisa ve bana ya nsi yayi. Kikuma ya beto kwisaka kele samu na kuvwanda ti bo, samu na kusadisa bo, yo yina beto fwana bikisa bo ve. Mbandu awa na paroisse yayi Ntuluzingu, ntangu AFDL kwisaka kukota, vandaka Père Evrard ti Père Valérian awa na paroisse yayi, commissaire kubinga bo, yandi kusonga bo, quartier yina beno kele, kele quartier ya mbote ve. Awa ba soldat ya AFDL ke na kukota, mavwanga ta vwanda, kele mbote beno katuka kuna. Père Evrard ti vicaire na yandi kuvutulaka bo nde, kikuma beto kwisilaka kwaku kele bantu yayi. Beto fwana bikisa bo ve, sambu mpasi ikele, beto ke bikala kaka ti bo. Yayi kele mbandu, bampangi, sambu na kusonga mpasi ya mutindu na mutindu ya ba missionnaire na beto kumonaka, kansi mpi fidélité na bo, lutondo na bo ya bo songaka sambu na beto. Yezu Kristu Ntotila. Bana na mono, beno ya ta kutumbama bubu yayi. Yayi yonso ya mono me kutuba, histoire ya paroisse na beto, nsangu ya mbote ya beto me katuka na kuwa, yo ke tadila beto yonso ya me kuvukana awa, kansi ntete ntete yo ke kutadila beno. Beto me kuwa mpi yina Santu Polo ke kutuba na bakristu ya Korinte. Mfumu Yezu Kristu me kukitambika sambu na beto. Yandi me kitula beto ba témoin, bambangi na yandi. Bantu ya ke bondila bantu ya nkaka sambu na kuwakana ti Nzambi. Bantu ya ke sosa na kuvukisa bantu yonso sambu ba témoin ya Yezu Kristu kele bayina ke bakisa bayina me ndima nde na menga na yandi ya me kutiamuka, Mfumu Yezu Kristu me vukisa bantu ya bikanda yonso, ya bandinga yonso, ya babwala yonso, nde luswaswanu kele ve, beto yonso mene kuma bampangi. Tala, yayi mission na beno. Ya beno fwete vwanda bonso mfumu yayi, ya Tata na yandi pesaka yandi biyeka yonso na zulu tii na ntoto, kansi kiyeka yina yandi ke kusadila yo na kudikulumusa, na kukuma nsadi sambu na bampangi ya nkaka. Bisakramento ya beno ke kubaka, yo ke kumisa beno ve bamfumu, kansi yo ke kumisa beno bansadi, bonso Yezu Kristu yandi mosi. Beto ata kusamba sambu na beno. Beto ata kubondila nsadisa ya Mama Santa Maria, sambu nde dienga yayi ya Tata Nzambi ke kupesa beno na bisakramento yayi, yo vwanda kaka kima ya kilumbu mosi ve, kima ya mvula mosi ve, kansi yina me kubikala na luzingu na beno na ntoto yayi, yo vwanda ya kieleka luzingu ya lutambiku, sambu na lukumu ya Tata Nzambi, ye sambu na mambote ya bampangi na beno, bayina yonso ya Tata Nzambi ta tula na nzila na beno, bayina yonso ya ta kwisa kufinama na beno, sambu na kuzwa mambote ya Nzambi. Ye bampangi, na beto yonso ya me kuvukana awa, beto ata kufula mpi na kusimba bampangi na beto yayi. Beto ata kusimba bo na bisambu na beto, na bandongisila na beto, kansi mpi na nsadisa ya mutindu na mutindu ya beto fwana kupesa na bo. Mono ke tuba diaka matondo na bayina yonso imene kusadisa bampangi yayi na nzila na bo, tii ya bo me kuma na kilumbu ya bubu. Yo kuvwanda bibuti na bo, yo kuvwanda balongi na bo, ba formateur na bo, kansi mpi beno batata ti bamama, ba jeune ya me kuyamba bo na bifulu yonso ya bo me kusala ba stage na bo. Tata Nzambi kuvwanda ti beno, yandi kukabila beno mafwana ya kulunga na yina ya beno me kusala sambu na bo. Yina kele na makutu sambu na kuwa, yina ke na ntima sambu na kundima. Mingi batondama. Na ntwala ya kutumbama. Yayi, kitula beno badiakono na kika. Kansi beno zaba mbote nde kisalu ye kiyeka yayi ya santu ke lomba na beno luzingu ya bumwense, ti ya kuyambula kukwela, ti luzingu yonso ya kukabana ti muntu ya nkaka. Yayi ke songa kidimbu ya lutondo na beno ya nene na Nzambi ti na bantu. Bonso mbungu ya mbote na mameme na yandi. Mpila yina, beno ta vanda ngisa kisalu na beno ya ke natila bantu luzingu ya mpa na Kristu. Mpila yina, na bisalu ti na luzingu, beno ta monisa na bampangi ya nkaka nde bantu fwete kutonda Nzambi na zulu ya bima yonso, ye bo fwete sosa ntete kusadila yandi ntangu yonso. Yo yina mpi, na meso ya Nzambi, ti na meso ya dibundu, mono ke yufula beno. Keti beno ke sila na kuzinga na bumwense, ti na kukonda kukwela nkento. Yinga, mono me sila. Bampangi, na ntwala ya kutungama kuluta mbote, beno zabisa mpi na bantu yonso luzolo na beno ya kubaka kiyeka yayi. Ntangu mono ke tula beno maboko, ye na ngolo ya Mpeve Santu. Yinga, mono me zola. Keti beno zola kutomisa kisalu ya kiyeka ya diakono na kusadisa pisekopo ti banganga-Nzambi, ye kuleisa kikanda ya bakristu na lutondo ya kieleka. Yinga, mono me zola. Keti beno zola na ntima ya magedila kundima maswekamu ya lukwikilu yina ya bantumwa longaka, ye keti beno zola kuzabisa lukwikilu bonso Évangile ti dibundu ke longa na bangogo ti na luzingu na beno. Yinga, mono me zola ti sadisa ya Nzambi. Keti nge ke sila na kuvukana ti mono na luzingu ti bulemfu, ye na bayina ta yinga mono. Yinga, mono me sila yo. Nzambi yandi mosi kulungisa na nge kisalu yina ya mbote ya yandi yantikaka na nge. Amen. Keti nge ke sila na kuvukana ti mono na luzingu ti bulemfu, ye na bayina ta yinga mono. Yinga, mono ke sila yo. Nzambi yandi mosi kulungisa na nge kisalu yina ya mbote ya yandi yantikaka na nge. Amen. Keti nge ke sila na kuvukana ti mono na luzingu ti bulemfu, ye na bayina ta yinga mono. Yinga, mono me sila yo. Nzambi yandi mosi kulungisa na nge kisalu yina ya mbote ya yandi yantikaka na nge. Amen. Keti nge ke sila na kuvukana ti mono na luzingu ti bulemfu, ye na bayina ta yinga mono. Yinga, mono me sila yo. Nzambi yandi mosi ya yandi yantikaka na nge. Amen. Batondama, na ntwala ya kutumbama nganga-Nzambi, kuluta mbote, beno zabisa na bantu yonso luzolo na beno ya kubaka kiyeka yayi. Keti beno ke zola kukituka banganga-Nzambi, sambu na kusala kisalu ya kinganga-Nzambi, kumosi ti bapisekopo, ti sambu na kusadila ye na kunata kikanda ya Nzambi na ngolo ya Mpeve Santu. Inga, mono me zola. Keti beno zola kutambika ye lukwikilu maswekamu ya Kristu, bonso bansiku ya dibundu ke lomba, sambu na kukembisa Nzambi ti kusantisa bakristu. Inga, mono me zola. kusala mbote-mbote kisalu ya ndinga ya Nzambi na luzitu ti na mayele, kuzabisa nsangu ya mbote ti lukwikilu ya Katolika. Inga, mono me zola. Keti beno ke zola, konso kilumbu, kuvukana mingi na Nganga-Nzambi ya nene Yezu Kristu, ya me kukipesa na Tata na yandi, sambu na beto, sambu beno kukipesa kumosi ti yandi na Nzambi na kugulusa bantu. Inga, mono me zola na nsadisa ya Nzambi. Keti nge ke sila na kuvukana ti mono na luzingu ti bulemfu, ye mpi na bayina ta yinga mono. Inga, mono me zola. Mfumu Nzambi yandi mosi kulungisa na nge yina yonso ya yandi yantikaka na nge. Amen. Keti nge ke sila na kuvukana ti mono na luzingu ti bulemfu, ye mpi na bayina ta yinga mono. Inga, mono me sila yo. Mfumu Nzambi yandi mosi kulungisa na nge yina yonso ya yandi yantikaka na nge. Amen. Bampangi batondama, kumosi ti basantu yonso ya ke sambaka sambu na beto, ya yandi mosi me pona na kukituka bansadi na yandi na ndonga ya banganga-Nzambi. Beto lomba nde yandi pesa bo makabu. Beto ke lomba na Nzambi, yandi fwila beto nkenda. Ye basantu yonso ya zulu nde bo sambila beto na nkunga yayi ya litani ya basantu. Sambu na yo, beto kubikala ya kutelama, kansi yayi ya nge ponaka. Sambula ye santisa bantu yayi ya nge ponaka. Sambula ye santisa ti tumbika bantu yayi ya nge ponaka. Songa mawete na ngeye. Na mambi yonso. Na masumu yonso. Sambu na ngisa ya Mpeve Santu. Wila bisambu na beto bana. Butula maboko. Nzambi ya kukonda nsuka ti ya ngolo yonso, nge ya ke kabisaka biyeka ti bisalu, nge ya ke pesaka na konso muntu kisalu na yandi. Diakono ya mpa ta lwata bilele na bo ya kisalu nge dalmatique, ye tata episkopo ta lwatisa bo étole. Beto landa yo ti luzitu mingi. yina ya nge bakilaka kiyeka ya kwenda kulonga na bantu. Keba, nge fwete kwikila na ngogo yayi ya nge ta tangaka. Nge fwete longa yina ya nge me kwikila. Nge fwete tula na luzingu na nge yina ya nge ke longa. Amen. kati beto, Nzambi ya kukonda nsuka ti ya ngolo yonso, nge ya ke kabisaka biyeka ti bisalu, nge ya ke pesaka na konso muntu kisalu na yandi, nge ya ke pesaka bima yonso luzingu, nge ya ke kumisaka bima yonso nene, nge ya ke pesaka na bantu yonso ntangu, makabu ya mioyo ya nene nene. Bimfumu ya kinganga-Nzambi ti bisalu ya Balevita kusalamaka mutindu yina na kuwakana ya ntama, na ntangu bo vandaka vingila bisakramento ya mpa. Nge me tula na ntwala ya kikanda na nge banganga-Nzambi ya nene sambu na kunata yo. Bo. Nge me pesa mpeve ya Moïse na bantu ya mayele 70, sambu nde na nsadisa ya bantu yina, Moïse kusala mbote kisalu ya kimfumu na kisombe na kati ya kikanda na yandi ya nene. Ibuna, nge me pesa na bana ya Aaron dienga yonso ya bo pesa. Kitula bansadi na nge yayi, banganga-Nzambi ya Yezu Kristu. Kitula bo bantu na ngolo ya Mpeve Santu na nge. Bo vukana na kinganga. Kiese, maboko. Krizma ya santu. Tata pisekopo ta pakula banganga-Nzambi ya mpa krizma ya santu. Mfumu Yezu Kristu, ya Tata Nzambi tumbikaka na Mpeve Santu, ti na ngolo ya yandi mosi, yandi lunda nge, sambu na kusantisa kikanda ya bakristu ti kutambika na Nzambi kimenga ya Ukaristia. Amen. Baka dikabu ya kikanda ya santu, sambu na kutambika yo na Nzambi. Nge fwete zaba mbote ya nge ta sala. Nge fwete zinga bonso nge ta sala. Nge fwete zinga bonso diswekamu ya kulunsi ya Mfumu kele kulonga. Ngemba na nge. Amen. Kuyamba. Awa ya ntumbama me mana, batata pisekopo ta yamba bampangi badiakono ti banganga-Nzambi ya mpa. Ye beto ya me bikala ta yamba bo na nima ya misa.